Zmor, mu par l'écriture, s'enfonçant dans cette jungle, son in-Afrique à lui, puisqu'il faut bien aller au bout de la pensée désespérée, perdue pour l'ensoleillement, puisqu'il faut bien mettre ces rythmes insensés au service d'une traversée des horreurs, à défaut de leur trouver d'autres directions, même si une frêle intuition lui dit que là-bas, tout au fond de la forêt qui tue, une créature enchaînée attend qu'on vienne la délivrer de la tribu des Europygmées, petits par l'esprit, par la mesquinerie de leurs inventions, par leurs actes d'étouffement et de strangulation envers tout ce qui bouge, aiment, s'enivrent, hurlent, expriment l'insoutenable vérité. Zmor, pénétrant dans la dite jungle, en cette in-Afrique de mauvais rêves, découvrant dès ses premiers pas un réseau inextricable de contreplantes louches, énormes, vomitives, attentives à refermer leur boîtier sur la main imprudente, et qui semblent vous fixer du regard, bien que ce regard soit comme absent, ou alors trop innombrable pour être perçu singulièrement, univers oppressant des contreplantes louches, énormes, vomitives, et de plus, immobile, d'une immobilité de mort, mais sournoisement active, resserrée sur vous pour vous interdire le passage, à vous, explorateurs fiévreux de l'in-Afrique, armés seulement des machettes violentes, tournoyantes de l'esprit, de l'écriture, qui vous dit « Avance ». Avance donc, tourne définitivement le dos aux lumières, au soleil, va au-devant de tous les dangers de la jungle, épaisse, hostile, inhumaine, si tu veux trouver la créature enchaînée, prisonnière des Europygmées. Zmor, progressant avec peine, porté par un rythme terrible, verbal, écumant, et aussi par sa connaissance intuitive de la botanique funèbre, toute ronflante de mots mal latins, et qui lui permet, dans sa marche forcenée vers ce qui n'est peut-être rien d'autre que la mort, de nommer les contreplantes louches, énormes, vomitives, de les reconnaître entre toutes, telles, en ce même moment, l'Etatus putrescensis, large et béante, qui frissonne à l'approche de l'explorateur, elle, blême au dehors, sale au dedans, dressée aux enlacements, aux enroulements, pourvue de mâchoires où se bousculent des épines géantes, qui se découvrent au happement et rigolent à la déglutition. L'Etatus putrescensis, et son saprofite, la bureaucratia immonda, visqueuse au toucher, étirée ou emberlificotée, multiforme, serpentante ou grappue, ici broussaille avelie de sécrétions, là liane intestinale crevée de merde, toute une anti-végétation vouée à vous harceler sans répit, pressée d'en arriver à vous faire tomber face au sol pour une asphyxie sans remède. Zmor, taillant son chemin dans cette masse, s'empêtrant encore et encore dans cette sinistre exubérance, disgrâce grouillante, oppressive, cauchemardesque, ô in-Afrique de la honte et du dégoût. Zmor, se redressant soudain, fonçant, si on peut appeler ça foncer, se heurtant à de nouvelles contreplantes louches, énormes, vomitives, telles les 4 scatos. La Scatoliberalis, à feuilles bruneuses, flasques, tombantes, à pistils nuls, celle-là même qui, lorsqu'on en incise la tige, laisse s'écouler un jus ne servant à rien, ni à abreuver, ni à enivrer, insipide, un sperme épuisé qui s'extrait avec peine de racines pourries et dont il suffit d'observer le débit pour s'enfuir, écœuré en se disant que décidément quand la nature est contrefaite, elle l'est en hideur et en bassesse. La Scatocommunis, qui ne se penche sur vous que pour vous étreindre, vous étouffer de ses inflorescences mauvaises, vous visquer de ses baves, vous réduire à l'état d'hébété définitif, quelque chose qui en veut à l'homme imprudent, au téméraire qui ose s'aventurer hors des sentiers battus, quelque chose de salement luxuriant, de stupidement prospère, et qui occulte votre peu d'espoir, s'il vous en reste, de sortir vivant de cette jungle. La Scatogolis, aux odeurs dégénérées, ex-carnivore, avec ses palmes avachies enduites d'une matière dégrisante, suintement dormitif, caramel pour faire glisser dans un réceptacle inutile les derniers fossiloptères à ailes tricolores. La Scatosocialis,
Contreplantes onctueuses, flexueuses, de sève jaunâtre, douées pour les manœuvres molles et encerclantes et fatiguées, une espèce qui ne se maintient vivante que par un sens, hélas, inné du parasitisme enveloppant, comme lorsqu'elle se colle poisseusement sur le tronc des arbres géants, qu'elle escalade avec lenteur jusqu'au faîte pour s'y accrocher, mais en laissant retomber des pendeloques de tubercules, pisseux et malodorants, par surcroît, inertes, arbres géants, Puta gigantica, eux-mêmes atteints d'une affection mortelle, inclinés vers le sol et creux, et dans l'écorce desquels les doigts de l'explorateur s'enfoncent comme en une diarrhée. Zmor, devenant fou, oui, fou, à force d'avancer dans cette jungle, souffrant de 1000 piqûres d'insectes, homunculus, crétinisis et autres, ne s'arrêtant fourbu que pour manger de la femina fessa, de la famille des convulsivacées, que pour boire du vinum sorbituris dans des flaques mauves, enlisantes, alimentées par l'émission de petits monstres à méas béants et à vessie hypertrophiée, appelés alcocéphales. Zmor, reprenant sa marche, ne voyant toujours pas le ciel, ne rencontrant au contraire que contreplantes toujours plus louches, énormes, vomitives, concentrées et emmêlées, reliées de branche à branche, de fleur à fleur, en une sorte de solidarité odieuse, recréant à l'infini sous ses yeux le monde des enchanteurs de la forêt inafricaine, ennemis de l'air, de la lumière, de l'espace.